Mejuah-juah man bandu kerina kam, senina-senina Mamre, i ja pe kam ringan, si ersikap-sikap ku bas sermon PA Mamre GBKP minggu enda. Berikut enggo ibahan kami piga-piga catatan man bandu. Janah apai kam senina kami Mamre si enda denga muat bagin i bas channel enda, ula kam lupa subscribe ndu channel enda, jenari share, bagiken ia man teman-temanta Mamre si deban, gelah reh teremna teman-temanta Mamre banci ersikap. Janah kata Dibata guna PA-nta sendah ibuat i bas Kejadin 41 ayat 25 seh 41, alu topik rekam jejak pemimpin. Mari dage sibenaken alu ngoge Kejadin 41 ayat 25 seh 41. Nina Jusup man raja, "Duana nipi e seri antusenna. Enggo ikataken Dibata man bandu kai atena ilakokenna. Pituna lembu si mbur e, e me 7 tahun. Pituna ruhi page si perngis e, e me e pe 7 tahun. Duana seri ertina. Pituna lembu kertang-kertang e si reh arah pudi, bage pe pituna ruhi page si lambang ras melus iembus angin si melas e, e me 7 tahun kelihen. Bagi si kukataken ndai, maka Dibata enggo nuduhken kai atena si ibanna. 7 tahun dekahna riba-iba pangan i belang-belang Mesir." Kenca bage jadi me 7 tahun dekahna kelihen. E maka tahun-tahun si lepas e ilupaken kalak. Erkiteken kelihen e ncedaken negeri e. Paksa nakan riba-iba ilupaken kalak kerina, erkiteken kelihen e tuhu-tuhu seh serana. Kam ernipi dua kali, ngatakenca maka kerina kejadin e enggo itetapken Dibata. Pasti ilakokenNa i bas paksa si lanai ndekah. Genduari arus ipilihndu sekalak si erpemeteh ras pentar guna ngaturken negeri enda. Arus pe iangkat kam pegawai-pegawai si deban guna pepulung seperlima i bas ulih peranin tupung paksa nakan riba-iba si 7 tahun e. Suruh pepulungna kerina pangan sanga paksa riba-iba si reh enda, janah bereken man bana kuasa muniken pangan e i tep-tep kuta ras njagaisa. Pangan e jadi persedian man negeri enda i bas paksa kelihen si 7 tahun i Mesir, gelah rayat la mate kelihen i bas paksa mesera." Raja ras pegawai-pegawaina setuju rencana enda. Nina raja man kalak enda, "Labo lit dat kita jelma tersikapen asangken Jusup enda, sekalak si lit Kesah Dibata i bas dirina jine." Nina raja man Jusup, "Enggo icidahken Dibata man bandu kerina kejadin enda. Erkiteken si e teridah maka ganjangen pemetehndu ras kebeluhenndu asang ise pe. E maka kutamaken kam jadi si ngaturken negeriku, janah kerina rayatku patuh man bandu. Kenca aku kuasandu ngenca si mbelinna i bas negeri enda, genduari kuangkat kam jadi wakil raja i belang-belang Mesir." Seh i jenda. Jadi kekelengen Tuhan, sibenaken lebe alu nuriken latar belakang bahanta enda, maka turi-turin Jusup enda ibenaken bas Jusup idayaken senina-seninana. Jusup 17 tahun denga umurna sanga ia idayaken jadi budak ku Mesir. Ia idayaken seninana alu alasen si la terterima akal, e me kecemburuan semata ntah pe cian, bage pe kekesalan yang tidak beralasan, la lit si deban. Cubaken sigejapken beban psikologis Jusup, ia ikhianati, lit bas bana ketakutan, kemarahan, ketidakberdayaan. 13 tahun dekahna Jusup nggeluh sebagai budak, i ja 3 tahun terakhir ia ipenjaraken. Ras e kerina inanami Jusup sebagai ulih pengkhianatan seninana sendiri. Ia jadi korban berita bohong, ntah pe hoaks, fitnah keji, erbahanca ia arus meringkuk i bas penjara. Bandingken ka cuba ras perbebenta kerina perpulungen Mamre. Perdalanen geluh Jusup bali kal bagi kisah 1001 Malam. Perlebe ia idayaken jadi budak i rumah Potifar, sekalak si erdahin Firaun. Janah i rumah enda me kisah seorang budak menjadi pemimpin imulai. Kebujuren ras kesetian Jusup tergejap man Potifar, seh maka ia ibereken kepercayan sebagai penanggung jawab utama i rumah Potifar. Kiniseran demi kiniseran langa kepe pulah i bas Jusup nari. Rencana jahat seninana erbahanca ia jadi budak, janah rencana jahat ndehara Potifar erbahanca ia ipenjaraken. Mungkin turah penungkunen i bas kita. Di manakah Allah di dalam penderitaan saya? Mengapa Allah diam saja? Mengapa harus saya yang mengalami penderitaan seberat ini? Ras si deban-si debanna. Jusup jadi sekalak si tertuduh. Kita pe Mamre mungkin pernah jadi tertuduh i bas kegeluhen enda. Menanggung akibat dari kesalahan yang tidak pernah kita lakukan. Si sakitna kal si nuduh kita e, e me si seharusna mbela kita. Jusup enggo sirang ras keluargana sendiri. 13 tahun ia jadi budak i Mesir, menjadi orang asing di negeri yang asing. Ras gundari ia enggo jadi tahanen. Tapi keiklasen ras kiniteken man Dibata erbahanca ia bertahan. Kebujurenna erbahanca ia ndatken kepercayan i bas penjaga penjara, seh maka ia jadi penanggung jawab nandangi tahanen si debanna. Kekacauan pikiran Firaun erkiteken nipi gulutna jadi dalan Dibata man Jusup guna mimpin Mesir. Bagem kepe ula metersa kal kita Mamre menyimpulken maka kiniseran si nanami kita genduari pertanda malapetaka akan datang. Kiniseran kepe banci jadi dalan Dibata guna mpersiapken kita ku bas rencana agungna si terbelinen. Kengasupen Jusup nuriken nipi si ipeseh juru minum man raja, janah ipeseh juru minum man raja, janah enda me dalanna Jusup dungna itandai Firaun. Kai si ituriken Jusup man raja kedungna tercatat sebagai langkah awal kemajun Mesir ibandingken negeri i sekitarna. Mesir ngasup memprediksi masa kelaparan yang akan datang, sementara negeri si deban lang. 7 tahun masa kelimpahen imanfaatken Mesir tuhu-tuhu alu mehuli guna menimbun makanan, sementara negeri sekelilingna lang. E maka kenca masa kelaparan seh, negeri Mesir ngenca si paling siap menghadapi bencana. Prediksi Jusup tepat. Kenca lewat 7 tahun masa kelimpahen si imanfaatken Mesir guna nimbun pangan, seh me 7 tahun masa kelaparan, si erbahanca negeri-negeri sekitarna menderita, ras arus reh ku Mesir guna nukur pangan. I bas umurna si pe-30 tahunken Jusup iangkat Firaun jadi perdana menteri, e me orang kedua tertinggi kenca raja. Enda kerina ilakokenna erkiteken kebujuren Jusup ras kengasupenna mabai Mesir ku bas puncak kejayanna. Dibata enggo mpersiapken Jusup mula-mulana nari. Penghianaten seninana, hoaks ndehara Potifar, ras 13 tahun kiniseran sebagai budak ras narapidana, kepe bagian dari penggemblengen ntah pe pembinaan Dibata nandangi Jusup. Sepanjang perjalanan sejarah geluh Jusup, track recordna, jejakna la lit sada pe cacat. Rekam jejakna la lit si man persoalen. Enda me tema PA Mamrenta wari sendah, rekam jejak pemimpin. Apai ka jamanta enda jaman media sosial, rekam jejakta enggo murah kal akap kalak ngenenca, pengerananta, postingenta, banci jadi gundari siakap hal-hal biasa si posting kita, tapi kedungenna bas sada masa lit kesempaten kita jadi pemimpin, inen kalak mulihi rekam jejakta ndai, e erbahanca maka kita enggo lanai iangkat. E me erbahanca iulih-ulihi, isinget-singetken kai marenda pernah sikap-sikapta, pendapat-pendapatta, pengerana-pengerananta, erbahanca enggo lanai merhat kalak milih kita. E kap maka sebagai sekalak Mamre, rekam jejakta arus sijaga tuhu-tuhu. La padah lebe ndauh. Pengerananta, postingenta i bas masa lalu, banci erbahanca ipertimbangken kalak mulihi ngempoi anakta pe. Erkiteken tandai kalak track recordta la beres. Erbahanca anakta pe menanggung akibat arah kai si pernah siban kita. E kap maka mulai genduari nari pindona kita, kerina Mamre, sijagalah rekam jejakta sebaik mungkin, sebab kita kemungkinan akan menjadi seorang pemimpin, bage pe i bas milih pemimpin, dah kam enda nandangi masa-masa pemilihen, rekam jejak pe harus siperdiateken, gelah ola kita tertipu, gelah ula pencitraan erbahanca uga ia si tuhuna lanai sitandai. Enda me kuakap pelajaren arah Jusup, rekam jejakna erbahanca kedungenna ia jadi wakil raja ntah pe perdana menteri i Mesir. Bagenda me kuakap senina-senina Mamre si banci ibahan kami, Dibata si masu-masu kita kerina.